valjda ide se za Trebinje, ako ne zalutamo, brate, negdje. Još moram pare razmijeniti, moram godinu razmijeniti, negdje ne bi ostao ugo puta, negdje bezvodio. A vidiš, isam put, jer znači, kad mi je pun pjeska, brate, kad mi je pun kamenja, kad mi samo jedna kola mogu proći. Znači, ne smijem čuvat nikako, brate, sve su krine, znači, već mi je par auta i tako, još nisam brzo vođao, znači, baš je...